Hello, good evening, family members khan. Ami khan bishi prayer te takat kurina thakibi. Itu dunia to development karne, nohile ba alag kam karne, eku ready nai de. Itu dunia to larai hobole karne sob tayar ase. Bithor te larai kina kuribo koi kena larai kuribole karne ready ase. Aro Isor to tui par ami khan ke lobole karne jaldi ahibole karne tai bi tayar ase. Ami khan bi tai loi kena Isor logot log kuribole karne tayar kuribole homoi ase de. The world is preparing for war. The Jesus is preparing for his return. Let us get ready to meet with him in every walks of our life. Etu karne biswasi manu khan, aji etu dunia to alag eku karne tayar nai, larai kuribole karne tayar hoi jaise. Moi hi nohoi, apna bi khan bujibo. Aro Isor to tui par ahibole karne tai bishi tayar kuri ase. Etu karne ami khan bi ena la situation ekta te nija nija tayar kurina thakibo de koi kena Isor logot log kuribole biswasi manu khan ke khata para etu janai di ase. Hunan sob ke Isor para he ashirbad dibi. Amen.